Воспроизведение. Васильев И.К. Үһүйээннэр, номохтор. Мөлтөхтүк көрөр уонна көрбөт дьоҥҥо анаммыт анал библиотека иһинэн үлэлиир кинигэни оҥорон бэчээттээн таһаарар салаа тиһигин быспакка сыл ахсын саҥаттан саҥа араас кинигэлэри таһааран иһэр. Үксүн Брайан ньыматынан ааҕыллар кинигэлэр уонна саҥарар кинигэлэр бэчээттэнэллэр. Маны тэҥэ Ону таһынан биһиги улахан шрибинэн тахсар кинигэлэри таһаарабыт. Ону тэҥэ манна эттэххинэ биһиги сыллатта бу 2006 сыллаахтан хаҕаламмыт көмүлүк сурунаалы таһаарабыт. Манна биһиги айар талааннаах дьоннорбутун уонна уопсайынан тон бу уопсастыбабыт дьоннорун туһунан бу кинилэр таһаарыыларын, суруйууларын киллэрэбит бу көмүлүк сурунаалбытыгар. Ону таһынан оттон бэйэбит бу айар талааннаах дьоннорбут ааттарын үйэтитэммит, кинилэр тустарынан кинигэлэри таһаарабыт. Ону таһынан графическай, рельефнай уонна тактильнай кинигэлэр тахсан оҕолорго улахан көмөнү оҥордулар. Нуучча остуоруйатынан оҥорбут кинигэлэрэ буолар, бу тактильнай кинигэлэрэ. Көрөргүт курдук, бу дьэ бу оҕонньор көрдөххө эрэ мээнэ куукула курдук буола эрээри, көрбөт оҕо дьэ кини илиитэ атаҕа ханна баарын бу тутан баттаҕа маннык эбит, таҥаһа маннык эбит диэн көрөрүгэр бу маннык кинигэлэр оҥоһуллаллар. Библиотека үлэһиттэрин өссө биир ураты дьарыктарынан тифлокомментарийынан үлүһүйүү буолар, онтон тифлокомментарий диэн киинэҕэ көстөр немой сыаналары көрбүт дьоҥҥо анаан быһааран биэрэр. Кадрга көстөр герой хас саастааҕа, хайдах дьүһүннээҕи, тугу хамсанара барыта кэпсэнэр комментарийданар. Маннык ньыманан Андрей Борисов Чыҥыс Хаан кистэлэҥэ киинэтин тифлокомментарийдаан оҥорбуттар. Быйылгы үбүлүөйдээх биэһинис төгүлүн ыытыллар Үрүҥ торуоска аахсыйа тэрээһин олус сэргэхтик барыаҕа былааннанар. Ол курдук Брайан ньыматынан ааҕыллар кинигэлэргэ сахалыы шириби төрүттээбит бэтэрээн учуутал хараҕынан көрбөт биллиилээх поэт Иван Горнай «Сайын сыттаах харыйа» диэн кинигэтэ сүрэхтэниэҕэ. Бу хомуурунньукка поэт орто уонна кыра оҕолорго анаан хоһоонноро, поэмалара киирдилэр. Бу саҥа кинигэни саҥарар кинигэннэн таһаарыахпыт уонна ааҕааччыларбытыгар анаан бу кинигэни сүрэхтиэхпит. Маны сэргэ анал библиотека Егоровскай ааҕыллар диэн күрэҕи быйыл сэттис төгүлүн оҕолорго анаан үрдүк таһымҥа ыытыаҕа. Манна 11 нүөмэрдээх детсад уонна коррекционнай оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыыны ылыахтара. Ону тэҥэ сэтинньи ыйга эмиэ биир сүрүн суолталаах Брайль ньыматын тарҕатар, сөргүтэр үтүө сыаллаах-соруктаах Брайль ньыматынан суруйуу уонна ааҕыы күрэҕэ ыытыллыаҕа. Көрбөт поэт Эдуард Асадов айар үлэтинэн литературнай-поэтическай биэчэр, көрбөт дьону кытта сыһыан этикатын сырдатар социальнай үлэһиттэри кытта көрсүһүү уонна датын тэрээһин буолара күүтүллэр. Салгыы Брайан ньыматынан суруйуу уонна ааҕыы күрэҕэ ыытыллыаҕа, көрбөт поэт Эдуард Асадов каналлаах литературнай биэчэр уонна социальнай эйгэ үлэһиттэрин кытта көрбөт дьону кытта сыһыан туһунан кэпсэтиилэр ыытыллыахтара. Аня Васильева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай.